Wel, croeso I sesiwn tu ôl I lens yr Eisteddfod. A fi yw Robyn Tomos, swyddog celfyddydau gweledol yr Eisteddfod. A gan yn bod ni'n cynnal gornest ffotomarathon amgen, eleni meddwl oeddwn I y bydde'n dda cael sgwrs gyda ffotograffwyr yr Eisteddfod. A gyda fi heddi, y pen arall i'r cyfrifiadur mae Betsan Haf Evans, sydd wedi bod yn tynnu lluniau. Wel, ers faint ti wedi bod yn tynnu lluniau? Yn swyddogol i'r Steddfod I hunain 2 flynedd. Ac yn answyddogol? Fi'n colli cwnt. Wel, beth ddenodd ti I ffotograffiaeth? Mae wedi bod yn yr is-ymwybod ers o'n i'n fach iawn, achos oedd grampa wastad gyda camera pan oedd e'n edrych ar ôl ni, pan o'n i'n fach, wastad yn tynnu lluniau. Ond pan ges I cyfrif banc cyntaf fi, dyna pryd ges I camera gyntaf. Oedd y camera yn dod am ddim, a wedyn oedd y camera dy fi trwy'r amser, trwy'r ysgol, trwy'r coleg. Ond nes I byth rili meddwl byddwn i'n gwneud gyrfa mas ohono fe. Yn y coleg wnaethoch chi ddilyn cwrs ffotograffiaeth? Na, nes I wneud theatr cerdd cyfryngau. A wedyn, ar ôl theatr cerdd cyfryngau, es I wneud cwrs cyfle mewn diwydiad rhyngweithiol. So des I mas o'r cwrs na fel dilynydd gwefan neu graffeg. A wedyn cael swyddi fel dilynydd graffeg am flwyddyn a hanner gyda sy'n records. A ymlaen o hwnna es I 1 i'r 5 antena. A wedyn oedd yr diddordeb tynnu lluniau wedi cynyddu trwy wneud cwpl o luniau ar gyfer y swydd na. Ond wedyn symudais I nôl lawr i'r de, ffili ffindo swydd, hopeless mewn cyfweliadau, byth yn llwyddo. Wedyn cael tamed o waith llawrydd gyda golwg fel dilynydd graffeg, a wedyn ffrind yn gofyn, Bet, nid i'n neud yn briodas I, chi'n neud priodas. Fyne'n gweud, na, no way, gormod o pressure, ond nath I cynnig, nath I perswadio fi wneud e. A wedyn, ers ni, bydd I edrych nôl, mae'r ffotograffiaeth wedi dod yn blaenoriaeth nawr yn fwy na'r dylunio. Llwybr creadigol fyna, trwy bob dim. Ers pryd ydych chi wedi bod yn gwneud y bywoliaeth allan y ffotograffiaeth? Felly, 13 mlynedd yn swyddogol. Yn answyddogol? Beth yw'r apel o'r afel cyfrwng? Fi'n credu mwy na dim yw achos bod fi'n joio gweld edrych ar bobl a eisiau dala momentau, personolaethau, wastad yn edrych mas o beth sy'n digwydd, fi'n credu, a eisiau dal hwnna. Felly, pobl sydd yn tynnu chi hwnna, dyna sy'n denu chi? O, yn bendant, ie. Felly, heblaw am briodasau, pa fath o sefyllfaoedd ydych chi'n tynnu ffotograffau ynddyn nhw, ohonyn nhw? So, portreadau teulu, digwyddiadau, babis, unrhyw beth I wneud â pobl, rili. Felly, mewn gwirionedd, mae'r cyfnod diweddara yma o cael eich cloi lan wedi bod yn bach yn lletwydd. Beth chi wedi bod yn wneud dros gyfnod cloi lawr? Wel, a gweud y gwir, fi wedi cymryd seibiant yn fwy na dim, achos ddim dewis dy fi. Trwy cael siom mŵr o lot o waith, lot o gyflog yn diflannu. Ond nes I gael pwl o ddim yn gallu bod yn greadigol o gwbl, a ddim eisiau. So, ond wedyn, ges I cyfarfod gyda Camera Sioned, a nathon ni greu grŵp o'r enw Clic i'r Corona, a rhoi heriau ffotograffiaeth yn wythnosol wedyn I bobl a ddiddordeb I dynnu lluniau. So barodd hwnna am 15 wythnos, a ni'n mynd I roi fwy o heriau dros yr haf, ond ni yn cael bach o seibiant ar y funud. So oedd hwnna yn neis I gallu rhoi'r awennau I bobl eraill I fod yn creadigol, a bod ni'n gallu helpu pobl yn ystod y cyfnod hefyd.
Esboniwch mwy am hynny, achos dwi ddim yn gwybod lot am camera Sioned. Camera Sioned, mae hi yn based yn Gaerdydd, a mae hi yn gwneud lluniau fel fi yn gwneud ffotograffiaeth priodasau a digwyddiadau. A fi'n credu oedd y ddwy o ni mewn picil yn ddim yn siŵr iawn beth i wneud o ran priodasau. A wedyn gathon ni glonc i drafod bod ni'n gallu bod yn gefen i'n gilydd os mae pobl yn gyhurio, bod ni ddim ar gael a pethau fel yna. A wedyn jyst trafod, dathon ni hi lan ar syniad o greu'r grŵp hyn i roi'r heriau wythnosol. A nes i jyst gweud, os ti moyn help, fi fod yn helpu ti. A trwy wneud na, ni wedi dod yn gilydd, so ni wedi bod yn gymorth at ein gilydd mewn ffordd. Faint o grŵp ohonoch chi da? Sorry? Faint o grŵp ohonoch chi? Faint o aelodau sydd yn y grŵp? Ie. Dros 500. O, waw! Felly mae yna gyda ni bobl fan'na, fydda diddordeb yn y ffotomarathon yma, siwr o fod. Siwr o fod. Reit. A sut, mae gyda chi ddiddordeb mewn cerddoriaeth? Oes. Dwedwch rhagor. Wel, mae cerddoriaeth yn yngwad i. Trwy Nana Grampa yn canu opera. Dad yn ar y trwmpet, mam ar y piano. So dylanwad cerddoriaeth mawr ar y teulu. So pan o'n i'n 16, dechreuais i wario drwms. Yn wahanol i mam a dad a mrawd, maen nhw'n wedi cael eu treino'n glasurol, le o'n i'n ffili darllen, so o'n i'n rebel, o'n i eisiau gwneud rhywbeth gwahanol. A wedyn, so nes i dechrau ar y drwms gyda band o'r enw Alcatraz, gyda Kate Lebon. A symud mlaen wedyn ni y drwms gyda Johnny Panic, gyda Fflir Dafydd a Nia Medi. O fyna wedyn ni, o'n i'n symud mlaen wedyn ni ar y llwyfan, achos canu fi wastad wedi eisiau gwneud. So wedyn nes i ymuno band rhywun o Daniel Lloyd a Mr Pink, a ni ar y conga, a wneud llais cefndir. A wedyn, ar ôl Daniel Lloyd a Mr Pink, nes i ymuno â band hip-hop o'r enw Threshold Crew, a ni'n brif leisydd i'r band yna. A ar y un pryd nes i ymuno gen o drwg am flwyddyn fel cantores, a wedyn ar ôl gen o drwg ymuno gyda Cucamonga, band funk. Wedyn nawr yn bresynol fi'n aelod o Puddin' Race, band rockabilly gyda Neil Rosser, a ni wedi bod yn mynd ers rhyw flwyddyn nawr. A wedyn yn ystod lockdown hefyd, fi wedi ymuno band arall o'r enw Cwtch. So ar hyn o bryd fi mewn rhyw virtual band sydd yn diddorol ac yn wahanol, ond byddai nôl ar y drums a'r gitar gyda Cwtch wedyn ni. Oes amser am ffotograffiaeth ydych chi? Neu ydy fe'n mynd law yn llaw gyda'r ochr gerddoriaeth? Maen nhw'n gallu clasio, ond mae rai fi blaenoriaethu'r ffotograffiaeth gan taw hwnna sydd yn talu'r bills. Ond gobeithio, ond wedyn yr cerddoriaeth wedyn ni yn fwynhad a hefyd yn ambell i jobyn sy'n talu hefyd. Yn swnio fi bod chi'n rhan o wead y sy'n roc Gymraeg. Ond dolan ni'r Steddfod, chi wedi bod yn tynnu lluniau ers 2 flynedd yn swyddogol, meddwl chi? Ie. A'r fi'n siŵr bod chi wedi gwneud cyn hynny, nag o'ch chi wedi tynnu lluniau o gwyl y cyhoeddi'n so? Do, nes i gwyl cyhoeddi yn ôl pan oedd e'n Gyfyrddin. A tynnu llun cyntaf o'r prifardd bywyd, Christine James. So oedd hwnna'n foment special, fi'n gallu dal. Ie, mi'n cofio, oedd yna ffotograffau gwahanol o'r cyhoeddi y flwyddyn honno. Ie. Yn rhoi golwg gwahanol ar bethau. Ond i ddod i'r Eisteddfod ei hunan, sut brofiad yw tynnu ffotograffau yn y brifwyl? Mae fe'n fraint i, achos yn cael Eisteddfod, yfe. Mae fe yn rhywbeth i ni gyd yn teimlo'n perthyn iddo fe. A hefyd mae fe'n un o'r cwmnïau mawr fel fi fel ffotograffydd wedi wastad eisiau adeiladu lan tuag at. So, fi wedi bod yn tynnu lluniau i'r Steddfod, o'n i wedi treulio blynydde yn tynnu lluniau ar gyfer y Coleg Cymraeg. So, oedd wastad rhywun yn cynnig gwaith i fynd i'r Steddfod, ond wedyn ni, pan dath yr Steddfod i Gaerdydd, o'n i'n meddwl, reit, fi'n barod nawr i fentro ac i weid, helo, fi yw Betsan, fi ar gael i dynnu lluniau a os gwaith yn y Steddfod. A so felly, os dwi'n fe, ges i gwaith yr penwythnos ola,
a oedd e'n anodd achos y glaw, ond oedd e'n brofiad anhygoel fyd. A oedd e'n wahanol achos bod e'n Gaerdydd, oedd e'n Steddfod gwahanol, oedd e'n special rili. Felly ti wedi bod yn tynnu lluniau mewn Eisteddfod dinesig, go wahanol, ond eto llynedd, Eisteddfod wledig draddodiadol. Ie, oedd e'n gret. Sut oedd y ddau'n cymharu? Wel, chymod, mae well da fi Steddfod mewn ca, gan bod fi o'r gorllewin ac yn caru'r gwlad. A hefyd oedd e'n brydferth na, oedd e'r maes mewn lle anhygoel rili gyda'r cod amgylch ni a'r awyr iach nes i'n taro fi yn y Steddfod na. Ti'n ei tynnu ffoto awyr iach? Sut mae tynnu ffoto awyr iach? Mae'r byth yn codi yn y bore, ti'n tynnu lluniau hwnna. Right. Nawr, beth yn eich barn chi sydd yn gwneud llun eisteddfodol da? Mae hwnna'n gwestiwn anodd, oherwydd mae rhaid meddwl ym mha persbectif ych chi'n meddwl. Os mae fe i hyrwyddo'r Steddfod, mae eisiau chi dangos y Steddfod ar ei orau, a rhywbeth sydd yn mynd i denu llygad pawb ydyn ni hefyd. Ond beth sy'n neud llun Steddfod da yw just dangos beth sy'n digwydd a trial dal popeth, achos mae yna rhywbeth na i atant pawb rhag oes e. So wedyn, mae just trial cael y llun sydd yn dangos y Steddfod ar ei orau, really, sydd yn neud y llun yn dda. Oedden fe'n broblem, ydyw yn her, os mae siw gymaint o ystrydebau ynglyn â'r Steddfod, os chi'n meddwl am telynnu, clocsio, Mari Lwyd falle, yr orsedd. Ydych chi'n trio osgoi rai pethau? Yn bersonol na, dim ar hyn o bryd, achos gan tam dim ond 2 flynedd i fi wedi cael profiad o fod yn ffotograffydd swyddogol Eisteddfod. Mae pethau fel y cadeirio yn bwysig i dal, mwyn cael yn y portfolio. Yn enwedig yn Gaerdydd, achos oedd e mewn lleoliad hollol wahanol. Beth am yr ochr ymarferol, achos chi'n gorfod bob ym mhob man yr un pryd? Oes, ie, hwnna'n job. Mae fe'n good workout. Colli pwysau. Ie. Achos mae wastad rhywbeth yn digwydd. So, ond dod i arfer gyda gwybod pryd i fynd, pryd i gadael, pryd i fynd nôl, a gwybod pryd mae'r prif pethau yn digwydd. Felly mae fe yn beth da i gael clonc neu jyst cael gyda pobl sy'n trefnu'r digwyddiad i wybod rhaid pryd yw'r amser gorau i ddod i dal y moment gorau o'r digwyddiad hyn. Dyw hwnna ddim wastad yn bosib, ond mae hwnna'n un tip sydd yn eitha handi. Wel, beth am i ni weld rai o enghreifftiau o'ch gwaith? Reit, wel, beth sydd gyda ni fan hyn, te Betsan? So dyma llun o Tara Bethan a'i mham, Wendy. Ar ôl perfformiad Guy Toms a'r Benditos yn y tŷ gwerin llynedd. Oedd e'n sioe a hanner, oedd e'n ffantastig. A dyma pawb yn cymrydwyo Tara a Wendy mham, achos o'n nhw'n dathlu wrth gwrs El Bandito yn fan hyn. A ni jyst yn meddwl bod hwn yn foment bach hyfryd rhwng y ddwy yn dathlu fyna. Le heblaw am dal nhw, dal y foment. Beth sy'n gwneud y ffotograff yma'n arbennig? Yr foment. Hwna'r prif beth, ie? Ie, dyna beth yw yn steil i fwyaf, a dyma'r pam i fi wedi dewis y lluniau fi wedi, achos fi'n mynd am y moment, falle yr lluniau sydd ddim mor arferol i weld. Ond ie, dyma'r y moment sy'n bwysig i fi. Y fam a'i merch yn dathlu, cofio ei tad. Oce, gewn i'r llun nesaf te.
Moment arall fan hyn. Moment arall, wrth gwrs. Felly dyma'r prif fardd nath ennill y gadair y flwyddyn yma yn Gaerdydd. A i'n meddwl bod hwn yn lun lle o'n i'n canolbwyntio ar pwy yn perfformio, a wedyn edrych draw yn yr gynulleidfa a gweld griffitheifion yn dathlu, yn gweld yr ochr arall o'r prif fardd yn y foment o dathlu'r ffaith bod e'n mwynhau'r gerddoriaeth a hefyd wedi ennill y gadair. Wyt ti'n teimlo'n rhan o bethau neu ar wahân pan ych chi mewn sefyllfa fel hyn? Ar wahân. Mal iawn ni'n teimlo'n anweledig mewn crowd o bobl sydd yn mwynhau y sefyllfa, sydd yn gallu bod yn teimlo'n unig a gweud y gwir, ond hefyd yn buzz achos fi'n gallu edrych ar pawb a gweld beth sy'n ymlaen ac yn wedyn ni yn dal moments fel hyn wedyn. Ydych chi'n tystio felly, yndych chi? Beth sydd â ni nesaf te? Tŷ gwerin. Tŷ gwerin, ie, dyma'r foment lle nath canu safon yn y bwlch a nath pawb sefyll lan. A oedd hwn yn foment lle oedd ias yn mynd lawr yng nghefen ni, a oedd e'n ffantastig. A hefyd y ffaith beth sy'n bwysig i fi yn y llun hyn yw mae Dafydd Iwan ar ei drad yn llongyfarch ac yn mwynhau hefyd. Mae yna link arall falle i'r llun yma, achos oedd dad arfer chwarae trwmped i'r dyniadon yn byd hir fel un tesog. A fi'n cofio stori oedd e'n dweud pan nath nhw ennill yr Steddfod rhyngol a nath nhw canu y gan hyn, Cymru sefwch lan, a wedyn oedd e'n gweud bod pawb yn y pafiliwn wedi sefyll lan. So ni'n meddwl, mae'n un o'r gigs lle bydden ni wedi licio bod ynddo, yn amhosib i fod ynddo. So wedyn ni nath y foment hyn atgoffa fi o'r stori oedd dad wedi gweud wrtho fi pan oedd e'n perfformio. A ni'n meddwl, mae hwn yn bwysig i dal wedi. So creu awyrgylch tebyg i flynyddau nôl. Da, difyr. A'r nesa. Y gleddyf. Ie. Pan chi'n tynnu lluniau o'r seremoni urddo neu'r gyfeirio, chi yn cael y teimlad waw, mae hwn yn draddodiad bwysig, mae rhaid dilyn rheolau, mae rhaid parchu rheolau, ond hefyd cofio bod rhaid tynnu lluniau a bod canolbwyntio ar yng ngwaith i. Ond pan nes i dynnu'r llun hyn, o'n i just ar un foment yn ffili credu pa mor agos o'n i'r gleddyf. A just meddwl, wow, fi yn y Steddfod, fi'n tynnu lluniau i'r Steddfod. So oedd e'n eitha special bod fi'n gallu bod mor agos i'r gleddyf. Mae hwnna'n ddiddorol i fi, achos mae'n edrych yn eitha haniaethol, braidd yn abstract i gymharu â rai o'r lluniau eraill. Mae'r cyfansoddiad mor wahanol. O'ch chi'n ymwybodol o hynny, neu? Wel, o'n i ar y mhengliniau. Wel, dwi'n dewis dy fi gyda fel. Ond mae hwnna'n atgoffa fi wedyn o'r cwestiwn yn gynt. Mae'n anodd tynnu llun newydd o'r orsedd. Ydy. Right, nesa. So, nôl yn y tŷ gwerin unwaith eto. Dwi'n ddim yn peth arferol ni'n gweld yn y tŷ gwerin. A fel o'n i'n gweud, oedd y sioe yn ffantastig. Oedd e ddim jyst yn gig, oedd e ddim jyst yn band yn perfformo, oedd e'n sioe, a hefyd oedd e jyst yn llawn bwrlwm. Ddim yn meddwl bod ni byth yn gweld reslo yn y tŷ gwerin. A ni'n meddwl bod yn teimged da i Elfyn Fito hefyd. Wrth gwrs, Ddori Williams yn dod o Ysbyty Ifan. Ie. Mae'n dal y naws, yn dweud? Ar egni. Ie, a rwy'n mynd headlock hefyd. Y sawl llun o'r tŷ gwerin yma, ydy hwnna'n un yn gartre ysbrydol i Betsan? Wel, digwydd bod nes i dreulio lot o amser yn y tŷ gwerin, llynedd. Ond dwi ddim yn bod pasol bod wedi dewis y tŷ gwerin, oedd e just moments eto sydd yn taro. Felly ni weld y llun arall, te. Nawr te.
Beth yw hanes hwn? So dyma ni nôl yn Steddfod Caerdydd, ar y nosadwn ola, y gig ola, i gloi y Steddfod, a oedd e'n pystillo lawr y glaw. Fi eriod wedi tynnu lluniau mewn siwt glaw, a hefyd dyma Branwen sydd yn chwarae'r allweddellau Candelas, a nes I just digwydd gweld hi yn eistedd lawr, a wedyn ni'n mynd syth ato fi, a just yn dal y foment hyn o hi yn ymfachio gyda beth sy'n digwydd, a just yn wrth I bod ar y llwyfan. O'n I jyst yn meddwl, mae'r ffaith bod chi yn gerddor yn rhan o'r sîn eich hunan, oedd hwnna'n help? Er mwyn cael rhan o'r teulu mewn ffordd? Odi, mae e'n help achos fi gallu deall rhythms, caneuon, le mae pobl yn dieddol o mynd I joio'n fwy, a hefyd, mae y rhythm y cerddoriaeth yn mwy na dim, a gwybod pryd falle I dynnu'r llun o fewn caneuon. Yr un peth gyda dawnsio gwerin a gweud y gwir. Right. Chi'n gwybod, yn mynd gyda rhythm, chi'n gwybod, mae'n mynd I fod yn yr ar, a gwybod yn syth, fyna, mae eisiau tynnu'r llun. So ni beth wedi meddwl am glocsio a tynnu ffotos. Difyr. Diolch am reina, hwnna'n ddiddorol dros ben. Wel, fel y soniau sy'n gynne, mae'r lle celf eleni yn cynnal ffotomarathon amgen. Gret. Yn ystod wythnos yr Eisteddfod, ac yn gwahodd pobl o bob cwr, o bob oedran I dynnu ffotograffau yn ymateb I 5 thema. A dyfalion ni, os gyda chi unrhyw tips? Tips fi yw meddyliwch am yr ongle. Fi'n gweud hyn yn aml iawn pan mae pobl yn gofyn I fi am tips, ond a I feddwl trio rhyw 5 neu 6 ongl gwahanol. A wedyn ni mynd nôl a dewis yr un gorau, achos fi'n cymryd gyda'r ffotograffydd dim ond un llun i'r thema byddech chi'n... Dim ond un I bob thema. Felly mae'n bwysig I chi dynnu rhyw 5 neu 6 llun o'r thema na, a wedyn dewis yr un gorau. Newch yn siŵr bod chi wedi chargio'r batteries a popeth yn iawn, so bod chi ddim mas, a wedyn ni'n ffindo bod y batteries yn wag. A hefyd gole'n bwysig I dal y thema yn y golau gorau. A wedyn, pwy wedi bod rhy amlwg hefyd? Okay. Odych chi gallu tynnu llun cystal ar iPhone a chamera? Mae'n dibynnu ar y golau. Allwch chi? Digon posib. So, peidiad a diastyru yr iPhone? Na, dim o gwbl. Achos maen nhw yn gweud, dim yr teclyn i'w web o'r tro, y llygad. Llygad. Reit, diolch yn fawr am ni. Gwelwch gyfarwyddiadau'r ffotomarathon ar wefan yr Eisteddfod, chi bobl sydd yn gwylio hwn. Wel, diolch yn fawr Betsan am eich gwmni. Dwi'n edrych mlaen eich gweld chi ar faes yr Eisteddfod go iawn yn y dyfodol gyda'ch camera wrth eich llygad, nid yn eich llaw. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr I chi.